Kgoro ya Tlhabollo ya Ikonomi ka Limpopo e thakgotse lesolo la go phuruphutsha dikgwebo tša badudi ba dinaga di šele ka Mankweng ka ntlenyana ga Polokwane. Se morago ga gore bana ba sekolo ba lesometshela ba kitimišetšwe bookelong morago ga go ja dijo tšeo di fetilwego ke nako ka Tzaneen kgweding ya go feta. Mabenkele a mmalwa a boragwebo ba bafaladi ka Mankweng a etetšwe ntle le go tsebišwa ke bahlankedi ba Kgoro ya Tlhabollo ya Ikonomi ka Limpopo. Ba be ba farofarilwe ke bahlankedi go tšwa Kgorong ya Merero ya Selegae, Lekala la Metšhelo la Afrika Borwa, maphodisa le bahlankedi ba Mmasepala wa Capricorn le wa Polokwane. Lesolo le nepile dijo tšeo di fetilwego ke nako, bafaladi bao ba sego molaong le mabenkele ao a gwebago ntle le mangwalo a kgwebo. Bafaladi bao ba sego molaong ba go feta 20 ba lletšwe ke ditšhipi mola dijo tšeo di fetilwego ke nako di tšerwe. O ka bona tlhotlhwa e kgolo e re nang le yona jwale ka province gore bana ba ga borena batho ba ga borena ba dikhwetša ba le mathateng ka go reka dijo tše e leng gore ga le a dumelega. Se seng gape se se re tshwenyang ke gore batho ba ba hweditše meago ba thibile mafastere ba robala ka ma go na le mepete ba robala godimo ga mabupi and then ona mabupi ao ke ona re kšetšago setšhaba sa ga borena. Badudi ba ntšhitše maikutlo malebana le magato a mmušo a go tšea dithuto tšeo di fetilwego ke nako. Nako ngwe re ka bana ba lla ka mokgweng ka gona go ne malwetse a mantsi re ke kgale nako ngwe re lla ka gore bone dithuto ka moka tša disepatsa tša batho ba a di gabotse ithakalela bele ka badudi ka re mmušo re bona le re o šomile mošomo wa bona o mobotse o tšweletša taba ye a ntho taba ya gore tšao da tšao expira ka re di be di khelwa tša bana di skathwa di khalwa tša bana. Kgoro ya Tlhabollo ya Ikonomi ka Profenseng ya Limpopo e re ile go tšwela pele ka masolo a go netefatša gore borrakgwebo ba latela melao ya maleba ya Afrika Borwa. Nna ke Koketšo Motabo wa ditaba tša SABC Mankweng.